Demat. Irio e maomp e penar bet da dare. Evit gwell a denni l'embol gwimilio. Krogom gant ar porsilis, savet c'hwezek hag eseitek kanvet, a setu ar c'halvar, ar volzenor, ar garnel, hag an ilis, un tamm iskis e stum. Var ur fotokoz eo begeg un tamm an tourilis. Plator eo bremañ, men e oa kebet savet e gise. Diskaret e oa bet emileiz kant nao gant un tol kurun. A biskoaz ne oa kebet ad savet, ragreger e vije bet. Unan eus an ilijou uela e breiz e oa. 5 met a 3 ugen. Kollet e deus 3 met a setu penoz e oa a-raok. Evidemment e barz an ilis, tremenon dre ar porched a zo a lodenn gosseur ar savadur. Hag un degemer a fesson ur bo digant an daouzeg a bostol a oa bet diskaret e gers an dispar braz hag a laket war l'er en o flas. Kent a tra a verzon me oan treust a enor hag a ra an disparti etre an neo hag ar chantele. Kizellet eo 3 eus e dalio. Hag amañ e c'hellom gwelout senennoù ar basion a daleg liorz ar gwez olivez betek Jesus diskenez eus ar groaz. Daou sternot ur braz zo. Setu hini ar basion gret gant un atelier eus morlu a roue moar vat, met an neiz tolen an e greiz zo bet gret gant un arzour eus anvers. A setu hini sanyan va dezour, outan e c'hell ar merzoù diousenet a wenet gant tolennoù liverien veur eus anvers hag eus an izel vroioù. Sternioù auteur bihanor zo ivez, unan gweslet da santez anna, ne ket souezus e breiz, ha kizellet gant ar zourien eus ar vro. A real zo, ne meus ket filmet pep tra rebin vidig eo an ilis. Setu ar men badez, estum un octogon pe un eiz kornek, hag a zo ar stum etre ar c'harez hag ar c'helc'h, ar oezioù ar bet danvezel hag ar bet speredel. Diskouez a ra an delwennoù kizellet an daouzeg a bostol a badezion ar c'hist. Gelout ar reom ivez sellout eus ar gador brezeg e koad kizellet, savet un tamm diwezator, a var pepini eus ar peder fanel e c'hellom gwelout unan eus ar pe war a vielour hag unan eus doktor Edveur an ilis. Nag a dud desket braz evit blein ar rannoù war an ent eeun. An o grav a welom bremman eget an hini orin hag a oa bet dic'haliet pa oa bet diskaret an tourilis gant ar fouelt. Setu perag ez eus daouzeiziat. Jesus diskennet eus ar groaz a vez gret eus ar strollat delwennoù-mañ. Brav eston ha kizellet en ur pestan koad dero. Men e glot ket gant anv gant ar senen. Reisor vefe lavarout klemvan da c'hrist maro. Abalamour da sinadur an arzour c'hellom gouzout e oa bet kizellet an delwennoù-mañ gant Antoine Chavagnac, ganet e Clermont-Ferrand, mes kizeller evit ar roue hag a laboure e Brest evit ar morlu d'ar marese. An tudennoù livet hag a vent wir az leez kei an dud a lakad an eo da brederia finvejoù diwezhañ. Evel just emañ ar maro e pepler en ilis. Met traoù fentus hor zo memestra. Evel ar bannielloù. Fentus ar bannielloù? N'int ket. Met a wenet o deus ur gant awen fentus, deuet da vezan kant awen l'ambol. Daou ugen vloaz zo, en doa lavaret un den da outro person l'ambol ne oa ket gwall vrao e grao. El geriet en doa ar person, grit unan brao hor neuze, hag en doa gret. Met ar mareze ne oie den bet ne oa nemet an dero. Hag ar goaz en doa savet a c'hao, Jean Pouliquin e anno, milvrudet bremañ, en deus ken dalc'het gant e labour. Hag e pa tregont vloaz en deus savet tregont maketen. Maketennoù gret gant miliadoù a dammoù-men bihan, da stumet a lakaet e plas unan hag unan. Un ti evel emañ a c'houlenn da nebeutañ 5 eurvezh labour a daour an kilo zo ennañ. Ur gwerengoù neo bremañ hag ur glad nevez evit ar barrez. Bep ploaz, da vare ne delek evet staliet un diskouezadeg en iliz l'ampol. Ur skipailh tudaioù vat a ravarez ro. Stalia ar maketennoù zo enir a labour ivez. Pounerint. N'int ket lakaet var eun war a leur met war l'eurennoù bihan.
a kinklet brao gant trez, douar, plant, de gadou a banero kinvi hag objedou birn a bep seurt. Evel ma meus lavaret ez eus tregont maketen, met ar bloazman da skouer neo bet staliet nemet daouzeg an eo. Kemer a reont kant met karez dija a labour e leiz zo evit ar skipail. Pep ploaz, evez di sevel an diskouezadeg, a tamm e relom gwelout an tiez brao hag ar savadurioù ever kar zo er barrez. Unan eus an tiez neus ket an ean ken koulskoude. Gant ar vez ne meus ket sonj pe inie. Gret e oa bet evit ober plijadur d'ur gwaz hag are war dro an iliz. Dek ploaz a pe war ugen e oa a distrujet e oa bet ti e vug a leaj a baou e pell. Savet e oa bet ur vaketen an ean divar fotoioù. Ha pan doa a douelet an ti men doa bevet e oa bet fromet ken a ken. Pebez prof. Un istor brav kenan e oa gav din. Aliez e lavarer emañ an iliz e krez ar geriaden. Met amañ emañ ar geriaden e krez an iliz. Hag e c'hellom gweladenniñ ar porciliz e barz an iliz zo ken. At kavout a reomp ar c'halvar hag ar garnel ur boa gwelet e penkenta ar valiaden. A sellet ouz ar munudo kizelet er men. Pegen fin eo a labour. Echu a reomp gant an iliz. 350 kilo enni zo dija, a poun ero c'hoaz e vije, ma ne vije ket bet eus tol kurun e mileiz kant nao. Setu, gant tevel a gober, ger stur lampol gwimilio e kemiadomp. A rabat bezang la bousser amañ a komzen meus kalz dija. Neuze, ken ur vechal en ul ar c'hal, ken a vo.